Êdî nebin li min ha tûreş nebin ew çi bine. Tûre bin. Çinîne çinîne. Mişkîla xwe. Xizmê min bû. Arê bedelê xwe min kirdi. Bedelê xwe kirdi. Tu ji pîr ba. Erê walla bin zeqim. Erê walla. Dî tu sexî an. Ve Qur'an ma min pîsekî riwtim. Min hinar hinare sare hinarok çiya ê kaka me bîne hinarok. Erê walla na walla bi min hinar xweştir e. Jinê xwe tirsin. Zinî wahay ve xwe lêyde. Û her xwayê. رقص الرقة Çaka te gejiyan. جد ليه تبي Wa şîrîn şîrînişin. Sêvê kiçike ez tirşîşin. Xwe gotim min bi denê diyar kem min ne denê diyar kem. Yani helli. Ey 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 ey. Erê walla. Ez nû gelê revkeyne şat. Azê pe kar nayê li bo me Xwedê hetê perî û bi xêratî ser sawa. Cejnan got pîroz bîtin bînerê paytext Mîdya. Hevro li gundê Kêlêne li Sinûrê qezaya Akirê. Cejin lev gundey bes tê perbûna rojê niye. Belku cejin lêre he be viyan û muhebbet û mirovdostiya gundî tête saxkirdin. Ango ji bîner bin xweşiya ev gundê resen. Bîneran ha li la çî xwarinê çêken û li la çî nane û li la çî mêwane û mandî nebin, eyd û pîroz bîtin, halên go baş in, selamet bin, dilek ji pîroz bîtin, selamet bin inşallah. Naniyekên pe wê eydê. Wala naniyeke me nanê roj nebî nadeyne mêvana. Yani ha heke mê Germî nanê bikeyn naneke pe germî biçîte nav mêvana ma amê me we nake. Mêvanî ne zor in. Nanê dîke nadine mêvana. Ne debî nanê bikeyn za pe germî biçîte nav mêvana ha birşîn û biçîte nav mêvana. Belê belê. Ha هو yani mêwan û zor bên yan xirojê berdam ango ho naniyeke. Nala me bi cêjna nanê em rojane ekin bes wçî mêvan cêjna xirbûyne ve tebî nanî bikeyn sê çar jin bes nanî sê çar jin bes şîvê lê enên. Naniye rişînin hendek çend qap û tiştî hazir ekin bo mêvan. Yê ku petişeçî bes mêvan nik angoy pe qedrin. Yala ema rojê cêjna wala yani هلا جو او هاي مرة مامي من يعني قديمة ابا وبا بيري ما او هبوا بس والله هو زوانها يعني هو انا ناني او چه بين شبي شبينية مامي ما وناك ناني شوي بدينا ميوان خو بنان بكن اري والله لبا لبا باشي عيد پیروز لید مبارک ولاد پیروز ابا ابا شکلی بيتيتن يا ايرهنا بيتن بس صوراني وقصايكتن بری جان سورانی ما بری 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 خريكويا بين لاينغ وتويا وتغنيا والله نا والله لنا سورانيان او هالانيا نا والله نا سورتيان او هالي مش بخون بوچیوانم ها بوكواني بوچیوانم عادەتە چی زۆر جوانیان هەیە والله. بعادتي ما سورتيا بقري خلاص. بری بعادتي ما سورتيا بقري. ئەوە دەکەین ئەوە دەکەین ليش بوكواني پێ سارە لێرەمە آه ما شاء الله تماشاك زمان خوشي نكوريا والله زمانم نەگۆڕێ نازانم وەچی وان قسان بکەم بە جوانی قسي وانا خوشن آسان. والله قسەیان خۆشە بەس ناتانم وەچی وان قسان بکەم هەر کەسێک لەسەر زمانی. دي اكيد اظن بس من جوها بلكي فير بهر بردوام بردوام. نا والله لێرانە هاتیمە ناتانم. توان كريدة بس عادي نان دق كرنا. ئارێ والله. دست خوش بي قلب الساق بتنختو سلامة بيها. Xwarinê çêken bas nizanim çi ye. Xwişkê mandî nebî. Selamet bî başî bi xêr bin. Cejnet pîroz bî. Selamet bî elhamdülillah. Selamet bî. Ev mêwanê lêre he xir tu xwarin çêkirdiya. Belê belê. Çêkirdiya. Goştê heywanê, goştê mirîşçe, birincê Kurdiye, meregey temate, meregey fasulye. Yani xir tişto çêkire tertîba. Belê. Ewane harikariya min nekin. Hemû harikariya yê ku. Xalet kadê were başî cejnet pîroz bîtin. Cejnet pîroz bî. Maçekam ezîzî xalet çi çêkirdiya xalet? Ula Çi çêkirdiya? Goştê heywanê û yê mirîşçê û birincê Kurdî û merecê temate û yê fasulye û. Birincê Kurdî çi çêkirdiya? Wala em bi xwe çêkin. Ê zanim yani çê tu çêkirdiya ev ê xwişkê çêkirdiya. Wê her duka wê çêkirdi. Wê kira. Xwarin pe destê jinê pe temen min herî zar. Herê wala. Birincê Kurdî bîtin. Herê wala. Yani tam kemê. Tam kira. Tam kemê daxwe bes. Allah. Wallah bes gerek germa ha. Ne ne xoş. Maya maya kolitin. Ne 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 xoş. Hazire. Ne ne. Yani ve توی کلی هر نفت و بینگو نخوش زماعت. Kangu. Sibiyane taze roşalta te çile kuçkamna. Taze kolya. Erê wala. Ne gelek xoş ez tangawin heta dayinin bixoy. Yani inşallah noka de tekin. Binaran lêre bînin yani bi rastî eyd li kuana taybet e yani neweke dî ye ka bin êk wê xwarinê çêke êk wê nan yeke êk wê têketin êdî wextê xwarinê ye dê xwarinê têkin bo mêwana teke me da. Selam aleyk başin halin got selametin ango şîv tê kir ka çi lê hatin? Çî de şîvê têketin xalet? Dê têken dê da tekin got ya Allah tê. Her yek be tiştekî meşgûl e. Zor meşgûl in çunka mêwana çi hin zor yan wê hey maşallah li jin û zelama. Êdî her wate şêwe berra nakin yani. Ey şike tu rûnîşim xalet. Bes boş ew boşê birinc biden em dest bidem û tu têk. Hatînê re wetê saatî me ez kiçke bû me çi hatim. Wetê wextê bab û bapîrê me ji ew hayê mala me. Sala tu hatî. To Xwedê zaman wela nizanim çend e. Lewa lewa lewane le şêst heta şêsta bî pênce yerî wela. Pênce Le ciyeke dî hatî an la. Wela le gund bûm bes mala me le bi ew beri bû. Ha yani her le gund Ew gundey bûm bes lew. Ha. Xalet debînim ew qelebalix ya maşallah. Her wetê le dewrê bab û bapîrê me ew. Le taze le heyda û le bûka û em ê hoyne qedî. Xoş ew bez. Erê wele erê wele ew hoyne her wetê Bûnewe ya çiyek. Wala ev xir xizmin. Xir xizmin her yê gund û her heme xizmin tenayek bere babeke. Heme bere babeke erê wele heme. Her sê roja eydê di hobîtin yan bes yekem roja eydê. Heme roja heydê weyne min dî piştî heydê her sê rojê dî eket ketin ket ketin mîvan. Ketin mêwan tin bes Qelebalix nabî. Rojê çi xir salê hoya. Ah xir salê rojê êkem ew hoya. Xir salê êkem roj ew hoya. Êdî xalet ango ew yekî ke nefer nefer kî. Erê be Xwedê hûn nefer nefere deyne xira heskey. Gozan yani nefer zor in maşallah ku dê. Hindek hela 300 nefere bî 200 bî 100 bî 150 bî care zanî. Care zanî xira liş ew ket ket. Xir heliş ew ket ket. Min got yani ha zor in maşallah da Xwedê hesêba xira hête kirdin û dê be xira kir. Lebo xira. E bi tuçev herdeşe bîne. E bi tuçev herdeş xira ew ket ket deyne. Erê wala. Tu bes hende adî goştê kirinê. Erê wala bes ya goşt me çi ştêke çi kahve Tu xwarin têken hindek birinc têken. Bînim ha du du yekê ki be xwarin çê. Tu çi xwarin çê kirdîne? Erê wala ev ew têken her qedî ew weyne. Goşt birind merege çi çê kirdî? Wala ser bir goşt daynim her wetê beray. Seni noka noka xalet noka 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 Têne kirdi. Fatni fatni têne kirdi. Zanim xalet li min tênage maqsada min tu wê halên ew birince çê kirdi ew goştê ew çê kirdi bes adî tê kirinê. Ah bes aydı tê kirinê. Tê kirinê me baş birincên goyê îrê. Erê wala Kurdiya. Hinde çi Kurdiya hinde çi çê diye. Belê nebî te diro. Haşa haşa. Muhim ye Kurdî wê tê da. Erê wala. Yê Kurdîn teğare çi zêtir kirin xir salê du teğare kirin teğare çê kirin. Xalet em dît ango goştê mirîşkê ji çê kirdi goşteke dananê. Berê wala berê û petnî le edeme biçûkana deyne mêvanê dî. Xalet biçûkî ji gunah. Wala mane hinde ku heyne goştê me rina xwîn. Hindek goştê me rin naxwin. Aha. Yani her du kedi danê nesis his. Hindekî heywana naxwin. Aha yani bîneran wan hisêba mêvanê xwe yekê dîne heya heya goştê heywanî naxotin. Heya yê mirîşkay xotin. Êdî wan hisêba her du ko kirdê yek nawa goştan lê ne naya xalan. Ah, erê wela tebî li ber biçûka her lê nîne û naxwin yê mer. Maznîş heya naxo neyle biçûk. Erê wela yê noke her naxwin goştê mer. Îsanê noke. Çi nizanin ne lê dinya. Wela nizanim li bo naxwin biçûk li bo noke naxwin. To zan tibia tu bizanî. Wela naxwin keyfyan pê nayê. Wela goşt naxwin tîş naxwin. Spiyatî û mast û tişta naxwin bêzê xwe kena. Erê wela naxwin yê noke nizanim. Xaleta Xaleta peşola da çî dî wextê wî negirîn de ew xwarina xwe tê bike dirang e me wextê wan zor wê girti bînere. Saam wela gelek bes sebir bûn go. Selam aleykum. Baş inşallah. Aydan go pîroz bîtin. Selamet bin, selamet bin. Hel nest estağfirullah mam danişe, danişe. Başin mam halin. Ser salam, xêr bî ser salam. İnşallah cejn pîroz bîtin. Yangoş pîroz bî û mübarek bî inşallah li hemû bisulmana. Lêre li gund gotiyan piştî ku nûê ji eydê tête kirdin xelkê êre xir têne êre ha tu mêwandariya wan e key. Belê bi xêr bîn ser salam. Hemû eyda wextê niwêje kir piştî niwêja eydê diçinewe malê xwe duayê hemû tên serdana êre ekin hemû lêk xirabnewe heta nîwro. Ev adet e yanî hemû adet e qedîm û qedîm û zeman li bav û bapîrê me li bo me bedimaya hemû lêre xirabnewe wekî qebîla pîrban. لێرە خڕبنەوە دوای ئەمەش ئەچینە هەموو ماڵاو قەدیم و زەمان هەر ئەوەندە بەرێ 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 ئا ماشاءالله بگرە لە جحێلا و پیرا و بچووکە پڕ بەێ هەموو لێرە مێوانە بن بەێ هەر قەدیم قەدیم و زەمان لە بابا باپیرێ مە بەزمایە یە دەرەوە شتێن دەرەوەی گوند یە دەرەوەی گوندیش ئەو گوندێ پیرباڵە هەموو تێن بەێ ئا بەردەسۆر چامە بێرە ڕەش. گوت ئێرە خڕ عەشیر یعنی قەبیلە پیرباڵانە. قەبیلە پیرباڵە عەشیرەتە سوورچی بەلێ بەلێ ها. و مام تو توشی ئێرە هەی؟ نا ez ê gundê dîkeme yê bêre reşê. Bes em her çar gund tên êre he li eydê cejnanê tên êre he nîvrojê xwe hin cî eçîne. Erê wala. Xirtên enguş pîrbalin? Erê wala belê. Ê berdesora û çema û bêre reş û heme gundê pîrbalane. Erê wela erê wela xizmatê lêk xirabine ve û eyda yekîtiye bînin û çî fîstîvala alemê fîstîvala ke û emeş li batî fîstîvalê cejnanê tênî re ma. Xiregenê ku dixizm û kes û. Berê erê wela. Başî eydit pîroz bîtin. Ya Rebî bi xêr bî ser çawa cejna te ji pîroz bî. Wela ve peşme bergûz in neve yê me Sûrtiyan im. Belê. Cemedanî û peşmo Bergûz. Bergûz. Na wela min û axa wê te berdanam. Axa şê te berdanam. Erê wela. Ava ku ne dî bên ferqin te gewane. Ava ku tu ku şawerin eve peşmo bergûz in merez in. Merez ku ne? Merez eve na ev yê. Merez yani rencî şîn e. Rencî şîn e yê axayê ha hay ku ne. Li hemû renga wê heye. Erê wela giran in. Erê wela pe 10 wereqane û 20 wereqane û 15 wereqane. Bes xizanî ciwan e yanî tena xwe re diyar e. Erê wela ve destûriyan me Sûrçe ev e hê. Erê wela. Şiya Sûrçe. Erê wela ew e Sûrçe hatiye û. Çi bo tu ho girê daye? Wela bi xwe me girê day. Erê wela. Erê wela erê wela bi xwe me girê day. Xal tu herî êre hey? Belê her axa pismamê min im. Belê erê wela. Ew şola mam xeyriyê ketin geleka baş û ciwan e ke evînî deynkî xirlê re xir. Ew heme heme cejna ew ye cejna Remezanê û ya haciya û xirrî ew ye heme nîwrana her du sê gund tê nêre. Yani. Kes ne namalî û kuduş. A ku xir hat nêre piştî nîvro danî hêvarê subey axa ji tena gund digerê. Her sê roj. Her sê roja belê dê sîte her sê gunda dê mal pe mal dê gerê axaş li heme malan. Tamam êre her û çi qedîm yanî adet û teqalîd xwe berneda hemû salê ha ebînî li hendek cihê wê gor wî çî li ser li serdem serdem. Bav û bapîrê me her eho bûye her ew destûre heta elana şer eho bûye. Na wala. Heta li qisekirinê ji engo berneda. Erê wala her yek her tê bav û bapîrê me eho bûye heta me şemirî her dê ho bî. İnşallah gelekî sax bî mam selamet bî inşallah dest û çav xweş be. Ava bu mala tu mandî bûm ketim. Erê wallah. Sekey çinake. Wallah ma dê çikem baş. Go baş. Elhamdülillah baş. Bes engo baş bin. Wala me baş nîne te kendîne. Wala xale cîn wî xweş e. Cînê xweş e cadeyne nexweş e. Cade her li ewilî re cadeyê nexweş e. Wala disa dola hê herî canî geleke nexweş e. Ketîne te geş. Keda baş bû. İnşallah inşallah. Ez min behsê qedîm nagê ku bû çi te kir lêre her lew çêl û bêlê. Lew kendana. Wala ez toyne dirûnê û ez toyne zilçê û ez toyne levena û sol ce hoyne kirin û me eşçîne hezan û me rîne dotû. Me rû tiştû hebû. Erê wala noka şindek bizin wê heyne. Erê wala. Ez çî pe xuda nekim. Wala sihmi sibyane pe şer min tên li ser bizin. Lebe lebe tu pe xuda nekin yani a. Ebêne min xetay tu ne xwe me bizin nê bûn biçûkeke. Ez waqit ta çî sibyane mast çî ciwan niyet xudê. Bedîko. Ma tu lê gerî bû pe xuda nekin. Her pe xwedê lê gerêm da pe xuda nekin. Sin keyf keyfe xwana. Wala ba aralê xwe dirêj kirdibû bi çadir. Allah boy biznecî pe xuda nekin. Her pe xwe. Qiseraqa xizma. Ecole qiseraqa. Çaga te gejiyay. Cit lê çevê. Ebê qiseraqa çaga tu te gejiyay. Pe henda xwe. Kurê pilka him nîşe le bom nîşî hoye. Ku dê bî tu bi ho bîtin kurê pilka ew bî. Ha? Walla waya. Walla diyar e waya. Zan wal tiştanî. Na wala tu dirûnê noka wê nakin de raste wê gen min le boy dirû. Tîna Wê tîne wê le der çê roken û wê bîstaniyê ken û ho şoliş cewê ken. Şoliş cihoy ken. Şoliş cihoy ken. Me tiştên hinza ço. Ze qedîm xweştir nebû? Berê wala hinza li ber bîran me re rûniştim wala me li ser êrê min rûniştin. Heta tam dot ê zehmet bû î nexweş. Zehmet bû zorî. Ha rê wala yek heyb nebî yek jinî bû. Î nexweş bû heta biçûkê me dibûne zehêl. Ta eşa çî biçûk. Heta biçûkit pe xudan kirin û pe derdeserî nokeş yek tiştî pe xudan nakirin. Na hala. Zola pe sebrî jî ha êrê nikan godê. Erê wala mala me pe sebre hinde xweş e. Xweş e wala. Erê wala. Wala xweş e. Abî nexweş e nabim sûrçî ne xir bes her zarewe pe newa çî taxwin weke pîrbal û çî me naxwin ema çî bo nimûne za xwe me re naxwin her yek û nawa qisek bes qisên ku geleke xweş in. Eme pîrbalê diristîn. Ya esil esil. Ya esil min binemana pîrbalayne. Erê wala. Selamet bî xala dest xweş memnûn selametî ji bî bo tu înşallah. Xwa afû dike ya Rebî ser Mam başî eyd. Ser serê min bi xêr bê heydat û pîroz ser serê birayê xwe bê. Xwedê me. Pêşî dest bi pirsyara bikim. Bîneran qisê ew gundey çi xweş e ke ebên heyd ba qisê xwe yanî sade û yê ciwan yê şîrîn ebênê heyd em ê bênê eyd û layê soran jî ebênê cêjna cêjna dê mam gotiyan ev e sebrê gundê me ye. Ez zema sewal bike da cewab. Sewal kam sewal kam ku sewal nakim etû lêre ha. Bet meşgûlî çiyekey li gund. Bi Xwedê ez yew gundê nîm ez yê gundê hî me bes têne heydana dîwaxanê. Têne êreha. Ka xeyroy belê. Çi ebînim îhtîmala yanî zortir mêwan in tên êreha. Ne her me xir xizmê yê çîn. Xir qebîla pîr balay. A tu ji pîr bal. Erê wallah bin zeqim. Erê wallah. Yanî esil he. Yê hesil hesla. Erê wallah. Hesil hesla. Îca tu ne tu pêş gote me ez tu çi pirsyarê bike çîrok bî her çî hebî dî bo tu pê. Belê. Êza ka dî bo min behsê qedîm bike ku bû qedîm ku bû noka ku ferqa an ne. Pe nîsbet çi pe nîsbet dîwa Xir tişt pe nîsbet dîwanxanê bî şol bî. Noka min wê bîr tê tatînêre Ahmed babê Xeyroy man bû ridîn spê me her du sê gunda bû tatînê êre heydanê lêkirin elaneş ew nemayne xir wê soyne ber rehmeta Xwedê ka Xeyroy li şwîna wîn danay. Za têne mezwe heyda û têne êre û nîv roja xwe xoyn û duayê îzna xwe lê xwazîn û erûn her keseke çîne ser îşa xwe. Belê rê wela xwarina xwe xoyn belê rê wela ta ne xoyn ne royn. Ewa to baş e. Belê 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 wela. Gundê bêre reşenî? Belê wela. Ran şînatiyayken bîstana şimt û temate xeyar ew tişt û miştêkin. Noka ew tişta kiriya? Belê rê wela. Heye yanî. Elo xeyar wî geştî. Ha geştî. Ne. Pêş li em negirê bî tiştê dîn ne dawa nakemê ne. Wela heske heske werim ku bo tu în besar yê. Yê xomalî ne xirpe derman û bin koxa û fehl û hîle û. Na wela we bila xwe tişte jîn têne kirê li çêm bes çêmiyaye deynê. Berhemê ewlayê dereceyek. Erê bi Xwedê berhemê me xawîne û xir bîrê tewazîne û Awa xawîne û nek awa rûbar û mubar û tiştê we niye hebet. Ya zûya zûyê gewrinik enku. Na wela zê pe kar nayê li bo me Xwedê hetê perî û bi xêr hatî ser tawa. Erê wela. Bîr Bîrê ert ê ê bîrê ertewazî lê da heta av hebî de ku bîrê. Mêterane 300 ane wê li wê deştê hîne. Erê wela bes dawa li engoy keyn pe Xwedê aha. Yek qese dê kin pe Xwedê me verd û gunde xir partîne. Xir partîne. Dawa la to kenê bo belava ke evê zadê li xwe li bo me çêna ken. Erê wela parasî zadan ku geleke nexweş e. Erê wallah bûyne sînema wa çiya. Bike wextê çoye ve. Hemîş partî ne xwedê we çêre xir dencê deyne partî. Ekîd ma lazim e. Erê wallah. İnşallah dê zadiş bon guhê te çêkirdin ma. Zaman bû me behs tiştê qedîm çîrokek tiştek. E tu qise xoş î noke zor tişte. Sebebê me tu ma tu bibê li bo min ew bê da li bo tu we bibê min. Qedîm tiştek. Mala tu ez ê qedîm yanî qedîm pe ser hatiye tiştek. Pe ser hatî ma çi bêm tim li vê gawê wê bînê nexwe be Xwedayê dê li bo tu bêm. Bes tim pê bîn. Ew ê deqê wê tu. Haqê Xwedê. Ve Xwedê qedîm me tatîne. Ew Xwedê qedîm me tatîne dîwaxanê tu cihê xwe bidî. Daliba tu rastî bim xir mirovê pe sebir bûn xirî pe ranî û bergoz xir pîre mêrdê pe xanzer û tiştê we bûn keşxe sebir elane şan tu pe xwe bîne kune. Weya ne pe Xwedê xwe sebir pe yê çî nayê. Pîçek seyde pîçek seyde ranî bergoz wê te bir mirov sebir wa pê tê weniye. Şa çêl û bêlê. Erê wala erê belê. Erê pe Xwedê. Rezîl bî da bizanî. Na wala îsaxiye pe Xwedê heybîn ya. Dî tu sexî an ne? Pe Qur'an ma min pîsekî riwtim. Ya. Gelekî halxweş nîme. Zema tu zan halxweşî çi ye? Ê. Pîkemeke tekim wê sê çar têlî ji wê hene. Baş e ebê tên halê minî xoş ne tu pîke ma hey maşallah elhamdulillah û ça ê çi Pîke ma teke. Ma hesayarin ya. Bi Xwedê ferqa te gel noke Monîka hegwa pe derezavê helbet çwa ma weniye. Ê têlî şu te hene. Sê çar têlî şim wê hene û ê xelas. Elhamdulillah tenduristî ailê xwe. Tenduristî me baş e. Ewela xirî muhîm. Lewane lewane xira saxtir bim. Diyar diyar. Xwedê şükür. Ê wallah. Lewane Diyo nabe me tu xelçê qedîm ferq e. Weniye? Ew Xwedê hê ew zemane ev mobayl e û ew nivisne û ev tişte nebû halê me şoxle kir. We wan ne? Dirûney kiriya, îşe kiriya. Be Quran elane hene, ha ewanê bîne. Xwedê wekî li xir elane wê hestayne ve. We ta saet dû sê şwê li ber mobayla bûyne. Tu Xwedê ve jî şoxle. Xurtî pê bikin bi xurtî. Li sax bi xir birinc û mirincê ew ke bayê ew tiştê waye axon. Hey medhê tu Zan Lê bipirse bibê jineke dî bînî. Aha ev bi Xwedê ve ew li şwîna Ahmedîn danayî. Babê û Ahmed wî li şwîna wîn danayî û ridîn spê me ye. Zawîş bi hîviya Xwedê. Erê wela ridîn spê qebîla me ya Pîrbala. Me qebîlêke zorî şîn. Bi Xwedê li hanê pêk hatîne her nebî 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 2000 3000 neferîn wê heyî. Yê çekdar. Erê wela li ber destor we tayîre. Neferekî zorîn wê heye rastî qebîleyeke muxlisî şîn bi xwedê qebîleyeke geleke muxlisî şîn li mala şêx lew perî muxlisiyê ne neferê mem kurd tena me gelekî kem e nu pe fanosê te biyale dû bigerî. Hêşta ez nehatibûm gotim qebîle pîrbala yanî bigire baş in dilsaf in muxlis in xwe tiştî. Haqê xwedê haqê xwedê noke kurd herine paş bira haqê xwedê noke elane Elana ruh geleke şirîne weniye ruh gelek bes elana dayik bibête xwe bawêne zeydê xwe hawênê û nefer xwe firede te nav zêy. Ha jin be xwedê hesê bike nîme. Wallah zaman tişteke ye woye ma sivê bê me rastî niye dî. Wallahi feqîrê wa yê ixtiyar bûyî. Erê wallah. Wa pîr bû. Ha? Bi Xwedê xeyr wê min nakin. Na wallah. Qewî jin wê min nakin. Na bi Xwedê. Her hewelê erê wallah. Erê wallah. Dest xoş mam selamet bî her. Memnûnîn. Egoş hel wê de wetayre bi xêr bê ser serê me. Şanaziyê pe ango weykeyn. Şanazê pe qenaatan go weykey. Memnûn. Biçîne çê dê mam çîla. Wala biçîne nava xoxane ew lahey. Ez biçîn cê pê o bin ha de xo na xo. Pê venem. Da biçîne ew lahey. Mam ev rezey çi çilê ya? Eva xox e. Eva xox e, eva hinzîr e. Levla hey hinar e. Lêre hindek tirî wê lê. Za eva xox e. Maşallah wê gehîştîne win ya? Walla we bizanim geştî tê. Walla reqa hêşta ne geştî tê. Ene mamê sor. Kadî bixwe. Bo bes me her gundê yan dibînim dibîn wela tiştê me negihîştî te yanî xilas bî şansê tu sara. Xwedê diyar e şansê tu e. Şansım niye. Erê wela şansê niye nixwe diyar e wextekî we nayê wextê bigetê. Wê we tê xilas bû bî. Hindek yanî bi nedare maşallah berekene pê hindeka ne hîç pê niye bo. Ba xwedê zi hindeka wê girt hindeka negirtiye hindek wê lê kirdîne ve ketê bûy wê lê yan kirdîne ve. Erê wela. Ev hinzîr in. Ev hinzîr in. Lêre he hinar e. Tiriye zava rezeke û zar raziyeken lêre. Maşallah maz nebesî çê xir. Ev yê Mexdîdiye. Her yê me ye yê Mexdîdiye. Ev yê Mexdîdiye lêre yê axa ye Xeyroy. Ev şer yê birayê û Xesro ye piştê re he. Za her parçeyek ya yê çi ye. Kesî şewr lêre heniye ha eyda. Na wala kes lêre heniye hemiya derçê sîme qepat kirdîne hem heyda wê li malên. Cêj neya. Ey wala. Berê wala bixo. Helal e bixo. Tam bike be xway ko. Mora bijî hêşa bijî. Lê fer. Edî pelke mêw mêw. Ewe lew la hay pelke mêw lêre heydî çîne nav êre ya. Trîşê may. A trî wê may û zave hinzîre, hinare û hinzîre. Lêre trî hinar wê may bigertêrî wala wextî Xwedê manga no ya de Dê get ya ya de dê genê de. Maşallah zanî sê ew rizê ciwan e bes yanî e bînim ka wext hincîr wê gehîştîne û bihat pêwenîne. Xwedê pêwenîne nizam hêşta tu wextiyan ya hincîre reng bê be wext e. Na na wextiyan wê hey hey yanî em ê li hewşê hene pêweş hatîne bes negehîştîne. Ev ez pêwenîne wan e negeştî tî bes ça neg beriyan negirtiye. Ê yanî rizeşî ciwan e maşallah bes. Ew tişt yanî hincîr, xox, işte ew niye le be ew maşallah ew rezey. Edî bo mesela avadanî xi rojê avadan? Na wala bîre ve te lêre te na hemû rojê ava naden le la bena sê roja carekî ave den, çar roja carekî, hindek de du roja helekî ave den. Ze tênî nabin hinde hinde havîna. Na wala dê heta noke her zistan nebû. Heta çend roja her baran. Mexseda min çendiyan pêwîst e bo avadan. Li bo bo çî çê yanî? Rojê avadan, roja çê ney. Roja çê dê av den, du roja av naden, du roja av biden, sar roja av naden. Bo êce tênî nabin? Nexê tênî nabî, herdeke we tênî nabî. Ev herde tênî nabî. Yanî her dî ji ferq e? Ferq e, ew qum e, heme qum e, yere û çî bibê bes netin û zêx ne ku tênî bibî, ew qum e. Em hende ku li hewşê xir rojê de yekem dibî, yella av denî tênî ye, yella av denî tênî ye. Lêreş wextê berî girt û hinar geştê Mistemir ave de li bo hinara de hinareke ciwan bibin û zaloka şola herdeke qum e bes. Tênî nabî. Tinu bes. Bîrî şere ve nav rezida. Ev nav rez bîrek. Baş ew Mamedî şwe gote me yanî em ecayib angu li lêwa zêne ew awa hoy zor maşallah bo dîsan angu bîr irtewazê lê te. Ya me yek bîr wiha wisa li xwar li serê lêra hêla pişt gunde ebete gerwê. Ê zanim mexsida min hanûk ew gundê dewrûber ew lane ez zanim yekser awê çêşin bi xwe ya zê angu bîr wê lê dayne bo. Em xira lêre bîr wê çemil lê dayne û be xetasan wê birdiya mal. Bîne dixoxa dest arayê bîne. Ne ne were bîne dua bidê were. Ka bîne dua bidê. Ê ema xwe bes bîne hindeka bidê. Ha dua bide min dua. De bîne bîne. Ew tu bixwe xwe bi min anî çi jê. Xêrandarî başî. Baş min tu kê başî. Pîroz bî. Xweyan futken goş pîroz bî. Bi xurtî şî bi min netîne wallah. Ew bo çi lê kiriye? Li bo mêwana. Mêwana. Ne. Têra mêwana ke yek ew li malan got. Zor nîne zor. Bibe dua. Nere. Dest xoş dest xoş. Lev gunde rezekî çwanê hey û çi ango dîte bigire li hincîra, hinaroka, xoxa, pelke me xir tişte êdî nokeş çiya zanin xox wê gehîştîne. Her ne û jî her nedene min îş de ez bi xwe lê bikim û hisa xwe bibim. Maşallah yanî geleke çwanin û xwe malî şin xwe malî yanî ew niye hîle û fe'l û derman tê hatine kirin diyar in û şirîn şirîn îş in. Îne re hinda wextê xoxa xox genê û evaş sêv in. Sêvê kiçike ez tirş îş in. Rezekî mezin û xweş e hemû tiştê tê de bes çi ye carê bes xox û sêvê gihîştînê. Fêqî hemû tehamû çi xweş e bes hinzîr û hinar li hemû tehamû Taybet in xweş in. Ez em em ê bînê hinarok hinarok tu yê zanî. Belê. Em ê bînê hinarok. Em ê bînê hinar. Em ê bînê hinar. Em got bînê hinar. Em ê bînê hinar. Em ê bînê hinarok ez ê bînê hinar hinar e sare hinarok çi ye? Ê kak em ê bînê hinarok. Erê wela na wela bi min hinar xweştir e. Ha. Li hinarokî. Na ez em ê bînê hinarok. Ne ne hinareke xweştir e li hinarokî. Êwe her yek û şêwezarê xwe waniye. Em nîşe bîn hinarok xweştir. Na wela pe tebîhatê me hinar xweştir e. Ez ê nokê lêre bikeyne şer. Na wela şer nakeyn. Me şer nakeyn. Bes tebîhatê me hinareke xweştir e. Nixwe hinar hindeke bê hinarok hindeke bê hinar. Hinarîş wê mayne bigenê. Erê wela taze wê girî. Erê wela. Pelkemî ji tirî wê may bikin. Bes pelkemî ez zan noke mirov birdibawa îpraxa pê kirdibe tiriş tiriş. Li bo tu lê vekeyn. Ma di lê kema. Mesela ew rezê çi gehîştî bê te ez dê bixwe bim. Hinar û geştiye û ew dî sêv û xox e. Çi ew bûne. Çi canê ew bûne. Pelkemî ew ew e yeke lê lê ev e ev e pelkemî. Lê kemo lê kemo were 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 êre. Maşallah tiriyê çi ciwanî şiyê te wîniye. Bes ew îş dige hinaro kay getê wîniye ma. Pêş hinara dê getê. Ha. Erê wela ha ve he. Ha taze wê girîtin. Tiriyê reş şu heyî. Tiriyê reş wê heyî, sor wê heyî, spî wê heyî, zerd wê heyî. Heme new'a tirê. Zavê êrê xir new'en yanî ji bes. Na wela ev he em nî bizam her yê reş e ev e. Yê reş e. Wê lê girte çi çi dibêne hincîr bin çi pelkemê bin tirî bî. Hemî wê lê girte le xêr zî wê înay le lay doa nehliyan wê înay le doa nehliyan wê înay hincîr û ev mêwe. Pelkemê wê tar edî nabe noke îpraxa çîn pê çê kirdiba wê pelkemê we êca tiriş tiriş. Wela miro li nav riziş xwardiba hîna bay. Erê wela. Dê lêre be mêwan be dê li bo tu lênîn hêwarê dê lêre he bixwin lêre. Na na dê bixwe bim wa. Dûza li bo xwe da li bo tu lê keyne be bebe. Erê wela erê be xwe. Tiştê xwe bibe bû we dua selam. Tiştê xwe bibe pe xêr bî ser çawa. Mamosta baş î cejna pîroz. Zor spas cejna goş pîroz bî cejna stafê kenalê paytext pîroz bî cejna xor musulmana pîroz bî ya xwe pe xêr bin. Selamet bin ya Rabbi. Mamosta tu çend sal e lêre hem melay? Min melay resmî ez melay resmî nîm bes melayetî ekem ema mamosta Welîd mamostaya resmî ye. Ema teqrî 15 16 sal e kim û zor melayetî min her wa kirdi lêre. Lêre ha. Belê belê. Aha e. Mamosta ew wextê tu lêre hey ka tifaqiya gund bonê wan tu zanim aha xweşiyê wan nexweşiyê wan ku bûne tifaqiya wan heta çendê ye? Wala elhemdulillah tifaqî te hedekî zor zor gelek baş e. Ege hindek tiştî şebî hindek nexweşî şebin bi taybetî cejna ew tişta ji kemtir wî perastî. Dîbînî du kes, du mal, du binemala eke nexweşiya çîşan li beynê hebî kime nexweşek bî li cejna ew tişta perastî kime bî te û witarê mamostayê perastî karîgerî heybît ê ridîn spiya axa muxtara karîgerî heybît heqîqeten hew dene xelkekey lêk nêzîk bikin. Yanî te hedekî zor zor baş e elhemdulillah. Hebûya yanî tu pêk bînî tu zanî mala biradera. Belê belê her zor zor jî belê elhemdulillah zor jî şû hebûne wela elhemdulillah bi taybetî û tar ziyadtir karîgerin li ser hebî heqîqeten. Tarê ka tu pêşkeşekey ê zor be yanî behsê çi ne te karîgerî li wan bête kirdin. Her elhemdulillah zor zor jî baş e kim û zor elhem karîgerî hî bi taybetî çunke elhemdulillah xelkê me musulman e û heziyan li îslametiyeke însan bi taybetî ew amojgar û nesîheta pêşkeş biket bi rastî karîgeriyê layîke û werî şegirin heqîqeten. Ha bînerane bên Ev mame bêtin ev bizna xwe nake me ji bigrîn heta ha doşin bes bo min xwe kir kird. Ew bînin. Ew ji bexte bes li biznên bexit hebû. Wala la xirrim niye ma. Xalet baş halê tu? Başım elhamdülillah. Halê tu wezayê tu? Kuna halin go. Wallah başin elhamdülillah. Eyda tu pîroz bî. Lê tezara cejin bî ya Rabbi ya tuş pîroz bî. Selamet. Feser û diliyê xweş bin. Xalet. Yani. Ez sibyanê hatîme evêne min herre nik xalet bayê vê qise xoş dê bo tu qisê xoş ka. Erê wallah dê bo min qisê xoş ke êca. A a. Rasta. Fe çe kenî? Va xoy kenim. Li bo. Êza tu bo min behsê qedîm bike. Lew tiştê min xir tiştê zanî bes tiştê qedîmê mayê ewî ji tu tibiya bo min behs. Xwe dayika xwe za tiştê qedîm pe xwedê ke me re zama hin derd û xerîbîn wê dîtîne. Wî şîwdaşîn wê kirdîne. Rêncberîn wa kirdî. Wî şîwdaş tê xala. Wê bên kirdî perêzê. Li perêzê. Li perêzê. Heme şolîn wê kirdîne. Wekî gotê za bibê me tu çi bibê me. Ew Xwedê ke me. Gelek mandî bûn bû yani gelek mandî bû gelek ço dorî xwe. Li be çê? Dînokeş neketî me li ber ma. Hinciya. Erê pe Xwedê. Dînokeş şot xwe nakin xala. Pe Xwedê ke me nokey rûniştî û nivistî me hincî ke. Na na yê nokeyê malê. Yê noke xirwê bûyne xanim. Hem ya yek û telefonê ehinde wê te dastê dana her wê rûn her di emarin. Wet kevêşan ve herdi wê ratê. Wê herdiya marî. Evane çi hadete kevê ya li herdiya den. Xala ciwan ciwan. Ciwan min şiwet ho. Ne erê ne wala bira. Yê me tevî li herdi nevî hinde tevî nevî bî li panî. Ingo qedîm to bû noka şer to. Erê. Ma cil ku ew tu şehê evana wan xir her û çî. Erê her we çi berî gavîne. Çarûka û dersûka û. Ê ê ez zanê lebo ev zemaney şermê wê nakin. A rûtin a serkotin heta. Eza xirne ne xala tu ji xirab pê go girîne de hindeke we tone a bes hindekî şîna. Wala birazayim dîtim ewe ne çîja min. A tu yê êre wê dîtîne? Erê wala yê êre sim wê dîtîne. Nexwe ma çeyme dinyayê çi yêkim rûyê wî sim nedîtiye. Heke li xwe bawer bike ma çeyme dinyayê. Heke çewim li çavê xwe li pêy xwe nexwaz neçeyme bazêrê ji bo xwe hê. Çavim lê neketîne. La qedîm La qedîm rahat wala noka çakoyê min bene dixtor. La qedîm min pê xom têne nayne wallah. Yani her tu nebriyan bi xwe neyçoy. La kas nebû min. Adiya ve ayda Newroz tişteke cilkeke kirrîne. Ba xway ku xway me wê danayne li ser pişta herde. Nez neverozê. Ne heydê çêm çi tiştişî. Ez eno got ha gelê xir sera manga için. Erê. Me ajbê yalla bajêr. Ma sera manga. Niş nabeyne heştî heştî. Erê wala şedu billah hundey we heştî heştî. Ew masrafa ziyade ke xudî qebûl nake. We nêsa. Saharî zehar we bizane. To ay zanê zane boy bê. Ay zanim zahendekî srafeke yanî zoreke. Ez zanê got Sedam go. Hincî lew wext hema tev xaniyey dabû. Ev xanî tu yê qedîm e. Erê ora yê qedîm e. Gotî be gotî ya kirdû berî gavê gotî nekeneve. Yanî ku? Kum enhu şora gezafeyan bû nekeneve bi destê xwe tê bigirin. Tê gey le bo hatû xwarinê û le bo tişt û tê girtinê destê xwe gotî tê bigirin. Ve Qur'an yekî ji tê negirt. Kes nekir na. Na fe Xuday لە چێ دێ کوڕێ من لە چێ دێ خۆی بە گلەی خاڵت هەوارە. وەی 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 خاڵەت هێ بەیە دایرا دێ چ لێکەن. Xala lê ciyan sax bitin inşallah. Dawet û bûkînane êrê ku bû. Bo min behs bike. Behsê bû çêkim. Ez zanî çî nekir. Me hoy nekir. Nawara hêvare ez çoy nebû çê. Du mirove wekî biraye çolê jinek û miroveke çona mala min. Ez çonê sibyanê bi hespyan tîna. Tîna ne malê. Şîvîşan lêna dawetîşana kir. Dî hefla tu ya tu ku bû ya tu tu ku hatî. Ya min walla û billa westî we di pê li herdine de. Li bo ca li bo. Ma min nekir ma em dawetê li bo çi bikim ez. Bo tu wan kir dawet? Na be xwedê. Li bo xerîbê. Wala şîvyan lêna xwardîn û xelas û bira. Xelas û bira. Kabra dîtibû. Xizmê tu bû çî tu? Erê wala xizmê min bû. Erê wala me dilê xwe min kirdi. Fe dilê xwe yê kirdi. Ela bi Xwedê. Erê bi Xwedê tu mirov li dêre dinyayê wekî wî can nebûn dilim çoyê. Dili çoyê. Ez xalet hincî ka dî ayane got wala be dilê xwe nebû. Yani baba da bi filanê dê key û xilas. Erê wala. Ya tu we to nebû? Na wala. Wala tu bexet wê hebû? Ah xwe gotim min bi denê diyar ke min ne denê diyar ke. Yani hezlî. Ey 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 ey. Erê wala. Edî noka ma ya? Na wala. Xwedê li xoş bî inşallah. Çend sal e? Wallah ve di sê sal e. Her namrî. Berê wala riya me xiraye xala. Xwedê dayika te ku. Wallah dayika min hinde baş e, hinde baş e erê wallah. Wala min çavê xwe pêr ez emeliyat kir ha gore kir li min dixtor. Yani ew çavê nabînî? Ha na wallah. Ê her dixtorê çi baş? Nema biçime çêdê fare û ne oda. Na te navê Xwedê ha wê çom wê şêv deme ve hev ro. Hew pêşê paşê heydê te bî biçime ve te bîn dek pareyê li tu li wahê wahê bistînim. Du sê dînara ka bibim da Xwedê çi li çavê min ke. Pare. Zenoka ha yani edesa şni her çiş nabînî. Wallah edesa. Ê ku bû nabînî ê ha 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 tu nabînim. Bes ew çawa ya? Erê fe Xwedê ev e hê ev e hê. Hed wala nizanim fewxwa hay kuçî lê kir. Çavê min kore kir. Min xwezî her hemeliyat. Yani pêştire diriz bû. Erê wala hek. Erê fe xwe çî jam nezî. Selametî bî xalet inşallah. İnşallah dê çêbî çêbî inşallah. Her du hab. İnşallah xalet inşallah. Baş bî? Tamam xale dest çavt xoş bûn bo qisê xoş. Wala za tevê tu çi pexwayê ehoya dawet te kir. Helle sibyanyan dawet te kir bûka ketîna dawetyan nekir her. Zanî ez te xema tu me bibê bo tu pe dilê xwe kirî dawetyan bo tu nekirdi. Ewa eway muşkîle ewa. Neyan kir. Bes muhîm geştî. Wexteke hê ez tazî bû tazî. Ê bes muhîm geştî bû. Erê. Ew muhîm e. Çi xwe neke wêndê. Na ne muhîm. Dilê xwe kir da nekem çi dawetê. Abê pe dilê xwe kir çi dawetê da bo min nekan. Dawet le Dawet çi mala tu. Erê walla. Dawet hebîne bî çiye masrafeke ziyade ye pe qesteken ew dinya xirabûnê o miqam bê jo niza çi. Na wala awî dorê lê de tînî. Ew ew ez behsê wan. Erê ez dazî ço behsê wan. Şair tînan. Şair şair. Payrayê tendaya denê. Hare kora le bo xwe xesare kin bavê. Bes bo eferê bona û di parê blinken yani çi. Bidene feqîre çi baştir niye? A deve henda pa henday. La sar falan kes henda. Marî pê de xwe pe de dene mistuşin. Erê walla xirî de dene ew heq. De pev dastî kuyan pê da dê pê soşin. Erê walla ma xalet ma nokeyê ku dûne xirweyke. Heme we küçük ye küçük o kaşve wê. Erê bi xwedê. Ye küçük o çi wala ye küçük o tengavtirê lê mesin. Tu ha gelê he. Erê be xwedê ele girin. Ye küçük ele girin. Ye mesin çi halek çin ya. Na be xwedê. Ana fe Ma de çilekeyni xalet. Na walla. Destê me ne ma de pecwê mekan. Xwe bedilê xwe bîne. Bera neke. Hebes bedilê xwe min kirbin. Erê wala. Muşkîla xwe yana. Erê wala. Erê. Xalet dest çat xoş mizazî çim bila. Gelek memnun bo qisê hoy xoş. Ê ê zat telefon çay kile mezmun nexwe. Wala ma yek saeteke tu taxim yek çaw neda min. Aha fevê Qur fevê Qur'an aha zat navî min lemanya têgay. Eyde noka çoyna. Navî min lemanya derçî şiwa kilî da tişt wê hey bixwin. Ne çav da me ne tiştî da me pê eydê rojê kem eydê ye. Çi nebûn, çi denik nehebûn dayê dê bîne lev xwî. Ne taze ne xwe ma çî min we got tiştî neda min me bo çiya. Çî festerî Şêx Ehmed Gadî we got. Ka negote min awan ji xwe re cêlî de rezîlan. Wala rezîla. Pîrbal kenc hûn rezîlin. Wala pîrbala ser bi. Êdî nabim ez rezîl nebûyna. Wala bira Yani mêwan bê nêre ku tiştî nada. Mazara çîjoy rezîla. Çîjo çiya? Çîjoy pîsta rezîla. Hema nebûy tu bedlawa mala ne tiştî bînê paşî ne. Çîja to yan bûka to? Ah çîja çîjam dê heribîne tu xwe ke destê tiştî neynî. Ha? Dile mala Luqmanê pir ewe çê bîne ez dê deme ve paşî. Dê heru. Bûçê tu tana? Na wala çi bûkê min nîne. Bûkin nîne? Na berê pa xudê li xway pa ziyad bî eve yêke eve yêke eve. Elhamdulillah elhamdulillah. Eve yêke heme ne. Bas diyar et hûn dê pe gilê hinde qisanekê bûçê tu şewa to bûyne. Ez hewceyniya. Ez zanim bire wallahi şareza ez bes nebê alem ho alem ho tabi ewilî bî beyle bûçê xwe re dest pê kim. Ez tabî. Êdî nebin le min ha tûreş nebin. Ew bûçê tu ne? Çinîne Mişkîla xwe. Gileyê malê. Gileyê Ne yan neda min. Ez yan Kenjî. Ama ew pîremê têra bûn bi serî Şêx Mihemed nanî. Ev eş neviyê min e. Ev eş neviyê min e. Xwe va ew keçî wê her her. Ha ha le ber ew va çî. Ev eş her neviyê min e. Û xwe serî Şêx Mihemed kemerek û şêxê qezayê. Wila diya tu bim nanîş naxwim. Wila naxwim. Jinê xwe tirsên. Jinî wahay bi xwe lêy de. Û her xwayê te bawer nakey le min. Tu penawê xway bawer nakey. Baba û çî sûîn hat û xas ango ez bawer rekim. Erê wala kuma diroy kem. Haşa estağfirullah estağfirullah. Qur'an lêy de eho lêy ke. Ama çi dewa nedîtiye. Ama çi dewa nedîtiye. Mirovê me le me nêda. Mirovê dest destê Ma mirov ku dil hêlî tu de tu pe dilê xwe hîna. Şêx Ehmed destî wê min nêket. Ûy ma dil hezî. Be xoşewîste qedîme xale. Erê wala kurê. Yani keş ne xirpa fişe du deqa pe TikTok sina be binasa bixwaz dua ji xir. Hinde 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 xelas û birya her bibê. Were bibê min. Geleke pe kulî xala. Erê fe xwedê. Ev kur ev kure ne. Ev kurê min e. Ev min wê mezin kirdi. Be hingre tûre çî. Erê kure tu li wir jinê tînî lê dey eroy çederahê te gel jina xwe egerî. Ha min îş mandibûn yeşe min nakey. Ew mandibûna tu ew dorî xit ew hat û çona tu xirî noke tesîrî le tu girê ku dê bî hola tu bikin xala. Yanî nek tu xir kur. Her xir xir. Ne ku ku dê dil hêlin wele dayika xwe ken yan bavê xwe ken. Ne ez acê xwe nademî. Te xemê me. Tawa xalet ez dê çim. Dest û çawt xoş bin memnûn her qiseka tu dinyayek tîne wala. Wala li ser serê min ê berê min erê berê min bêyîn xweş bû êre he. Lê qesir bû. Na na xoş e yek eybî nebû. Selamet bî xalet. Seret gelekî sax bî înşallah selamet bî. Ezîzî xalet selamet. Tu çay be heviya wan bê şola. Bê şola lê gel. Bîneran lêre ji gihîştîne kotaya bernamê xwe. Heta gundeke dî û bernameyeke dî her bimînin.